hold og tarong ang chicken kay ma-hurt siya. Ma-hurt man siya. Oh, hold og tarong. Hold og tarong. Naluyan na siya oh. Hala, gusto yan. Oh, na-hurt na siya, na-hurt. Kuan lang. Gentle lang pagunit. Gentle lang no. Oh, gentle lang. Gentle lang pag-hold sa chicken. Bye, chicken. Bye. Bye. Give na lang ito sa iyang mother, oh. Mother hen. Give na kay mother hen. Pangita na siya sa iyang mga kuan, oh. Isuon. Say name sa imong chicken. Say name, ana. Say name, ani. Say name, ani.